presentation. Brilliant. Can everyone hear Barry okay? Great. Hear the English, yep, that's correct. Iawn, felly. Prynhawn da. Prynhawn da. Ia, croeso i'r sesiwn yma. O'r enw Paid ei ddweud, heb ei ddweud yn dda. A mi fyddwn ni sôn am gynnwys heddiw. Pwy ydw i? Wel, Osian ydw i. Dwi'n uwch ddarlunydd cynnwys yma yn y Canolfan Gwasanaethau Cyhoeddus Digidol. A dwi wedi bod yma ers mis Hydref 2022. A ia, mi fyddai'n siarad heddiw am gynnwys. A felly, mae yna 3 pheth y fyddwn ni yn sôn amdano heddiw. Dyma yn fras ydy'r rheini, felly ffyrdd o wellach cynnwys. A fyddwn ni sôn felly am bethau fel pam fod ysgrifennu eich defnyddwyr mewn ffordd y maen nhw'n ei ddeall yn gwellach gwasanaeth. Pam fod dylunio cynnwys yn fwy na'r geiriau, ond hefyd am y dweud ei hun. A hefyd sut fod dylunio cynnwys yn wahanol i ysgrifennu cynnwys. A wedyn fyddwn ni'n mynd ymlaen i sôn am pam dylech chi brofi'ch cynnwys, ac mi fydd yna amser hefyd ar y diwedd i ofyn unrhyw gwestiynau. Ffyrdd o wellach cynnwys. Felly, wel, mae defnyddwyr yn cael ei effeithio gan y ffordd rydyn ni'n deud pethau. Felly, yr iaith, y tôn, a pha mor hygyrch a chynhwysol ydy ein cynnwys. Gall cynnwys ddyrchafu neu ddifetha gwasanaeth. A mi ddyla ni felly fod yn chwilio am ffyrdd o wella ein cynnwys bob amser. Pa fath o bethau ydym ni sôn amdano nhw felly? Wel, dyma beth ydym ni'n mynd i sôn amdano yn fras. Felly, ysgrifennu ar gyfer anghenion defnyddwyr. Darganfod pa eiriau y mae defnyddwyr yn ei defnyddio. Defnyddio iaith glir. Strwythuro a fformatio cynnwys. Ysgrifennu yn gynhwysol a dideuedd. A hefyd, peidio a defnyddio cwestiynau cyffredin. Felly, awn ymlaen i sôn am rhai o rhain. Felly, ysgrifennu at anghenion defnyddwyr. Mae angen ysgrifennu at iws defnyddwyr o hyd. Bydd hyn yn gwneud yn siŵr fod gan eich cynnwys chi bwrpas a'i fod yn datrys problem i'ch defnyddiwr. Felly, unwaith i chi ganfod yr anghenion eich defnyddwyr, mi gan nhw mynegu'n aml fel straeon defnyddiwr. A dyma un esiampl o stori defnyddiwr. Fel myfyriwr, dwi eisiau gwybod pa ostyngiadau treth gyngor sydd ar gael mwyn lleihau fy nghostau misol. Wan, sut ydych chi'n dod o hyd i stori fel hwn? Wel, yn aml iawn, mae hynny'n digwydd trwy ymchwil defnyddwyr. Ac mi glywni am ymchwil defnyddwyr sawl tro yn ystod y sesiwn yma. Achos mae'n holl bwysig hefyd i waith cynnwys. A felly fel dyluniodd cynnwys, mi allwch chi wneud chydig bach o ymchwil desg eich hun. Os oes gennych chi ymchwilydd defnyddwyr o fewn eich gafal, gallen nhw helpu chi hefyd i wneud ymchwil chydig bach yn fwy manwl i ddarganfod pa broblemau sydd gan eich defnyddwyr a pha gefnogaeth sydd angen arnyn nhw i ddatrys eu problemau. Wel, unwaith i chi wneud eich ymchwil, mae gennych chi ddeunydd creu i ddylunio cynnwys, ac un o'r rhain, y pennaf o'r rhain, fyswn i'n dweud, ydy stori defnyddiwr fel hyn. A dyma, mewn gwirionedd sydd y byswn ni'n esbonio prif wahaniaeth rhwng ysgrifennu cynnwys neu ysgrifennu copi a dylunio cynnwys. Tas rhywun yn gofyn i fi beth yw'r gwahaniaeth rhwng beth ti'n wneud a jyst ysgrifennu copi. Mi fyswn ni'n dweud, fel dyluniodd cynnwys, fyswn ni'n gweithio ar sail anghenion defnyddwyr o hyd. Felly, fy nghyngor i bob tro ydy ymchwiliwch a meddyliwch am eich defnyddwyr o hyd. Os ydych chi mewn rôl cynnwys a'ch bod chi'n meddwl am eich defnyddiwr,
Ac efallai nad ydych chi yn cael eich galw yn dylunio'r cynnwys, neu efallai nad dyna eich teitl swydd, cyn belled eich bod chi'n meddwl am wneud gwaith ymchwil a meddwl am eich defnyddiwyr. Mi ydych chi ar eich trywydd iawn. Mi allwch chi fod fel Pablo Escobar fan hyn yn meddwl am ei ddefnyddwyr, ond ni gewch chi i gwneud hynny hefo gwen ar eich wyneb os da chi isio. Felly, beth am ganfod y geiriau yma eich defnyddwyr yn ei defnyddio? Wel, trwy ddysgu am y geiriau ar ymadroddion yma eich defnyddwyr yn ei defnyddio yn barod, mi allwch chi wedyn greu cynnwys mewn ffordd sy'n berthnasol iddyn nhw a mewn ffordd y gallen nhw ei ddeall. Mae hyn yn helpu i enwi'ch cynnwys yn gywir, i roi teitl iawn, i dudalen, neu darn o gynnwys, fel bod modd i bobl ddod o hyd iddo wrth googlo neu chwilio ar we. Mae hefyd yn sicrhau bod chi'n defnyddio'r un derminoleg ac yma defnyddwyr yn gyfarwydd â hi ac yn gyfforddus â hi. Felly, y ffordd orau o glywed a deall yr iaith y mae'ch defnyddwyr yn ei defnyddio ydy trwy gynnal ein ffrind ymchwil defnyddwyr. Un o sawl ffordd o wneud hyn, enghraifft, mae allwch chi wrando ar eich defnyddwyr, enghraifft wrth eu cyfweld nhw, yn siarad am eu pwnc ar lafar. Mi allwch chi gael data o linell gymorth neu canolfan alwadau yn eich sefydliad chi, ynglyn â be mae pobl yn gofyn amdano, pa iaith maen nhw'n ddefnyddio. Mi allwch chi wneud ymchwil yn edrych ar y cyfryngau cymdeithasol a fforymau ar-lein yn edrych a sylwi pa iaith mae pobl yn ei ddefnyddio ynglyn â phwnc arbennig. A mi allwch chi wneud hefyd rhywbeth fel ymchwilio allweddeiriau neu termau chwilio. Mi allwch chi ddefnyddio rhywbeth fel Google AdWords neu Google Search Console ar gyfer y perwyl yna. Ac mae Google yn prosesu 8.5 biliwn o chwiliadau'r dydd, a mi allwch chi ddefnyddio geiriau allweddol a data chwilio, felly i ffeindio pa iaith yma pobl wir yn ei ddefnyddio wrth wneud chwiliad. Ac yn holl bwysig hefyd, mi fyswn ni'n pwysleisio bod wneud y math yna ymchwil hefo termau chwilio ac allwedderio hefyd yn gallu deud wrthoch chi os na all cynnwys datrys problem defnyddiwr. Os nad ydy rhywun yn chwilio am y pwnc ar-lein, yna mae'n go anhebygol y medrwch chi ddatrys eu problem nhw hefo cynnwys ar-lein, neu efo dim ond cynnwys ar-lein. Mae'n bwysig cofio na all cynnwys ddatrys pob problem. Peth arall y gallwch chi wneud ydy defnyddio iaith glir. Felly mae defnyddio iaith glir yn sicrhau eu bod chi'n diwallu anghenion mwy o ddefnyddwyr oherwydd bod mwy o bobl yn deall eich cynnwys. Yn Saesneg, gall hyn fod yn plain English, neu yn Gymraeg, gall fod yn Cymraeg clir. A mae yna ffordd sydd wedi cael ei ddeud eisoes o ddisgrifio hyn yn Saesneg. It's not dumbing down, it's opening up. Neu, efallai dyma fathriad Cymraeg, nid dweud, ddweud ydyw, ond dweud yn agored yw. Hynny di, nid modd o wneud y cynnwys yn orsyml ydy o, ond dim ond gwneud yn siŵr bod y cynnwys yn addas i bawb. A mae yna dystiolaeth i ddangos bod iaith glir nid yn unig yn well i trwch y bobl, mae hefyd yn well gan arbenigwyr mewn pwnc arbennig. Pam felly defnyddio iaith glir, Cymraeg glir neu plain English? Wel, nid mater o arddull yn unig ydy hyn. Mae yn ymwneud â helpu defnyddwyr sydd efo profiadau, cyd-destunau a galluoedd amrywiol. Be am bobl falle sydd yn edrych ar gynnwys ar we sydd yn gwneud hynny o dan bwysau amser, efallai o dan straen, neu efallai bod yn orbryderus, efallai bod rhywun yn aml dasgio, efallai bod pobl sydd efallai yn namau gwybyddol, namau armodur, pobl sydd â llythrennedd isel, pobl sydd efallai'n siarad Cymraeg neu Saesneg fel ail iaith. Mae'n sawl rheswm pam bod iaith syml yn mynd i helpu pobl, ac yn benna mae hynny oherwydd bod cynnwys ysgrifenedig clir yn haws i'w sganio, i'w ddarllen ac i'w amsugno i bawb. Felly, pa fath o bethau y gallwch chi wneud i helpu hynny? Wel,
Mae'r Web Content Accessibility Guidelines yn dweud bod defnyddio'r iaith symlaf sy'n addas yn ddymunol iawn. Be mae hynny'n olygu yn ymarferol? Wel, allwch chi wneud hyd eich brawddegau 15 gair ar gyfartaledd. Os ydych brawddegau chi'n fwy na 5 ar 20 gair, wel, rhannwch y brawddegau yn hir. Y brawddegau hir yn 2 neu 2 brawddeg, neu defnyddiwch bwyntiau bwled. Beth arall y gallwch chi wneud ydy osgoi cystrawennau cymhleth. Maen nhw'n anoddach i'w deall yn gyflym, ac mae deall nhw'n cymryd rhagor o ymdrech gwybyddol na brawddegau syml. A'r hyn sydd gen i dan sylw yn fan hyn ydy pethau fel trefn y ferf a'r enw, pa mor uniongyrchol ydy'r frawddeg, ac osgoi gormod o gymala mewn brawddeg. Felly, os ydych chi yn siarad fel Yoda, please, peidiwch, neu ysgrifennu, os ydych chi'n ysgrifennu cynnwys fel Yoda, bydd hynny ddim yn helpu eich defnyddwyr. Hefyd, peidiwch a defnyddio pethau fel idioma, ystrydebau, jargon, gratiaeth a gorgwrteisi yn eich ysgrifennu. Heb rhain, mi fydd eich ysgrifennu chi'n gliriach ac yn haws i'w ddeall ar yr olwg gyntaf. Pethau da ni sôn am yn fan hyn ydy pethau fel idioma fel unwennol 1991 neu daweto hael ar fryn. Mae'n le i ddefnyddio y mathau yma o ysgrifennu, ond efallai mewn cynnwys sydd yn helpu rhywun i gyflawni tasg neu ddefnyddio gwasanaeth, dydyn nhw'n mynd i helpu rhywun i ddeall yr ystyr llythrenol sydd ganddo chi mewn golwg. A be am ystrydebau sydd falle mor gyffredin, a dyn nhw'n wir yn ychwanegu dim byd at y cynnwys mae rhywun yn ei darllen. Jargon wedyn, wel, iaith sydd falle yn rhy dechnegol, neu sydd yn iaith fewnol i'ch sefydliad chi, a sydd ddim yn berthnasol i bobl tu allan sydd yn defnyddio'ch gwasanaeth. A be am rhywbeth wedyn fel gorgwrteisi, wel, weithiau mae'n haws deud yn gwbl blaen yn hytrach na trio bod yn rhy neis hefo'ch iaith, ac mi welwn ni falle esiampl o hynny yn y munud. Un peth arall yn ymwneud â iaith glir, wel, defnyddiwch acronymau yn gynnil iawn. Felly, mewn gwasanaethau sector cyhoeddus, chi gyd, dwi'n siŵr yn gwybod, bydd pobl yn rhyngweithio â gwasanaeth ac yn deall acronymau, ac yn methu deall acronymau lle maen nhw'n cael eu defnyddio. Felly, be ydy acronym? Wel, math penodol o fyrfodd sy'n ffurfio gair yng nganadwy o lythyrennau silla gyntaf pob gair mewn ymadrodd. Un enghraifft o hyn, efallai, mae'r gair LASIK, LASIK, yn acronym ar gyfer Laser Assisted In Situ Keratomelusis, a dwi'n gobeithio bod fi wedi deud hwnna'n iawn. Defnyddiwch acronymau, dim ond pan fod yr acronym yn fwy adnabyddus neu dealladwy na'r geiriau y maen nhw'n sefyll drostyn nhw. Maen nhw eisoes yn haws i deall. Felly, enghreifftiau o'r rhain efallai ydy BBC, NHS, neu efallai laser, scuba a radar. Okay? Cofiwch osgoi ddefnyddio unrhyw acronym arall lle bo modd. Maen nhw'n ychwanegu at y llwyth gwybyddol sydd gan rhywun sy'n ceisio deall cynnwys, ac efallai'n awgrymu bod angen iddyn nhw'n gwneud ymchwil gwahanol eu hunan i ddod o hyd i be ydych chi yn trio ei ddweud. Felly dyna ni sôn yn fras am iaith glir. Ar y pwynt yna, dwi am eich pasio chi i Mike, sydd am holi ambell gwestiwn i chi i wneud hynny ar Menti. Diolch, Osian. Yes, I'm not sure if this is a platform that people have used before, but we just like to do a bit of a plain language test with you all using Mentimeter. So if you have any devices at the ready, whether this is your mobile device or your laptop, if you can log on to menti.com, and you will see there's 2 codes there. So for people that want to contribute in Welsh, the code is 59840577. And for non-Welsh speakers, please log on to Menti with the code 7303
9448. So, and yeah, Linos just said that to hear the translation, for people that have joined us late, might not have heard the instructions at the beginning, but to hear the translation for today's session, select English at the bottom of your screen. But yeah, if you can log on to Menti, and we'll give you a few minutes to run through those plain language tests. I can see results are starting to come through on that. Brilliant. That's great. Does anyone have any problems there? Please shout. While you're doing the Menti, I just wanted to do a bit of a plug for our Lean Coffee meetings. For those of you that aren't aware, we run these Lean Coffee meetings on a fortnightly basis on a Tuesday. These are structured but agendaless meetings and a chance to chat about the topics you'd like to talk about. So if you have any burning questions from today's session, whether it's to do with writing online content or have some questions on testing, on our accessibility, we've also run some of these lunch and learns on user research. So if you've got those questions or you've got some blockers in your day-to-day job, then please pop yourself along to our Lean Coffee session next week for a coffee and a chat with our resident experts. So I think Osian will be there next Tuesday. So yeah, what we will do, we'll make sure there's a link sent in the follow-up email to that Lean Coffee, and I'll post a link to that Lean Coffee sign up in the chat as well. But brilliant. I think Osian, those answers are coming through on the Menti. I think we've just got one final question on there, people to fill in. We can start to share those results on the screen there. Would you like me to share some of those results on the screen, Osian? Yes, why don't we do that? And I can go through some of them quickly. Diolch. Okay, great. I can only share the one, so I'll share the English on the screen for people. We can share the results on the Welsh into the chat. Diolch, Mike. So this is for I think this was for the first one. We go back here. We are to see there. Some great suggestions there. Yes, passed away is an euphemism to say died, has died. Obviously, some contexts, some people might prefer something like passed away, but in general, we'd say something more plain, such as died. It's more clear. And yes, utilizing, yes, definitely to use or using, and yet somebody's put making use of. Yeah, I think there are some contexts where you might need to say make use of something, but yeah, definitely those are the three simpler versions of utilizing. And yes, try and avoid using Latin words or terms if possible, unless you know that everybody in your audience is a fluent Latin speaker. Per annum, pro rata, ad infinitum, all of these. Yes, and each year or per year or yearly, all of these are good plain English ways of saying per annum. Felly, diolch yn fawr, Mike. Shall we go back to the presentation? Iawn ni nôl at y cyflwyniad i sôn am strwythur cynnwys. Dyma ni nôl yn sôn am bod strwythuro a fformatio cynnwys, strwythuro a fformatio testyn yn ffordd o gyfeirio defnyddwyr at y cynnwys sy'n berthnasol ac sydd fwyaf pwysig iddyn nhw. Felly, ar-lein, mae'n bwysig cofio bod pobl yn darllen mewn gwahanol ffyrdd i sut maen nhw'n darllen llyfr neu cynnwys sydd ddim ar-lein. Felly mae hyn yn golygu bod pobl yn sganio
i ddod o hyd i'r wybodaeth sydd fwyaf perthnasol iddyn nhw. Anamal iawn, mae'n golygu bod rhywun yn darllen holl gynnwys tudalen. A mae yna luniau ar y sleid yma sydd yn dangos ardaloedd lle mae defnyddwyr wedi'n ffocysu neu'n rhoi sylw ar dudalen. A mae yna sawl patrwm sy'n amlygu hynna'n wrth i hynny ddigwydd. Un ohonyn nhw ydy'r patrwm F, da chi'n gweld ar y chwith yn fan hyn. A mae yna ffordd y gallen ni sicrhau bod ni'n creu cynnwys mwyn sicrhau bod pobl yn dod o hyd i wybodaeth yn y ffordd sydd yn ffitio y dull mae pobl yn sganio tudalen we. Felly, yn aml iawn, mewn gwasanaethau gyhoeddus, da ni'n gwybod mae llawer iawn o gwasanaethau sy'n cael eu cynnig yn gallu bod yn gymleth a bod llawer o wybodaeth i'w rhoi i ddefnyddwyr, ond mae yna bethau gallen ni wneud i symleiddio hynny i'n defnyddwyr. A da ni eisiau wedi sôn am ysgrifennu cynnwys at iws defnyddwyr. Wel, ysgrifennu dim ond y cynnwys sydd ei angen ar y defnyddiwr i ddatrys ei broblem. Efallai nad dyma'r hyn da chi'n meddwl sydd ei angen arnyn nhw, a mae'n bwysig cofio wedyn bod unrhyw beth arall sydd ddim yn ateb stori defnyddiwr, yr angen y defnyddiwr hwnnw, yn ychwanegol ac yn rhywbeth allan sydd angen i cadw yn fewnol eich sefydliad, neu ei rhannu mewn ffordd arall. Dyma ffordd efallai o greu llai o gynnwys bydd y defnyddwyr. Be arall allwch chi'n gwneud o ran strwythur y cynnwys? Wel, osgoi wal o destun, os ydy'r cynnwys chi'n edrych fel wal rhes hir o baragraffau hirion, wel, mae angen ei docio. Allwch chi docio wrth ddefnyddio is-benawdau i rannu'ch cynnwys yn glir a helpu pobl i liwio i'r wybodaeth sy'n berthnasol iddyn nhw. Mae defnyddio rhestra bwled neu rhestra wedi'i rhifo, felly mae'n fwy uniongyrchol yn helpu i gyflwyno gwybodaeth sydd angen cael ei restru. Mae'n haws i'w sganio ac fel ddudis i, mae'n mynd yn fwy at y pwynt, yn fwy uniongyrchol. A mae defnyddio brawddegau a pharagraffau byrion. Mae'n haws ei darllen a'i deall fel sonio ni efo iaith glir. Mi ddylech chi hefyd feddwl am ysgrifennu'n gynhwysol a diragfarn bob tro. Mae ysgrifennu cynnwys yn gynhwysol ac yn diragfarn yn gwneud yn siŵr bod chi'n ateb anghenion amrywiol eich defnyddwyr. Mae'n hawdd iawn ysgrifennu o'n profiadau a'n safbwyntiau ein hunan. Ac yn aml iawn, gallu'n wneud i bobl sydd ddim fel ni, deimlo i bod nhw wedi eithrio gan ein ysgrifennu. Gall bobl sy'n darllen ein cynnwys, yr enghraifft, fod dan straen neu o'r bryder mawr. Ond rhaid cofio, bob tro fel dylunnydd cynnwys, a dyda ni ddim yn cynrychioli pob un o'n defnyddwyr, a da ni'n ysgrifennu ar ei cyfer. A felly wrth ysgrifennu am bobl, neu i bobl, ddylen ni ddim wneud unrhyw rhagdybiaethau. Mi ddylwn ni feddwl am eu cyd-destun wrth ysgrifennu amdanyn nhw, neu iddyn nhw. Felly, mae angen i ni ganfod cymaint ag y gallwn ni am eu cyd-destun, fel y gallwn ni ddeall ac adlewyrchu eu profiad bywyd yn llawn. A gall cyd-destun person fod yn gysylltiedig â'i hil, rhywedd neu brofiad bywyd ehangach. Gall hefyd fod yn rhywun sy'n delio efo galar, problemau iechyd meddwl neu bryderon ariannol. Mae'n bwysig cofio bod cynnwys yn effeithio pobl ac mae empathi yn rhan o ddisgrifiad swydd dylunnydd cynnwys. A rwan, os ydych chi yn gweithio ym maes cynnwys, mi fyswn ni fodlon rhoi pres eich bod rhywun wedi gofyn i chi rhyw dro i roed cwestiynau cyffredin ar y wefan ynglyn â ryw bwnc neu gilydd, neu i ysgrifennu cwestiynau cyffredin. Wel, dwi yma i ddeud bod i angen osgoi cwestiynau cyffredin. Achos yn anaml y bydd cwestiynau cyffredin wir yn helpu i ddiwallu anghenion eich defnyddwyr. Pam? Wel, maen nhw'n haws i'w ysgrifennu weithiau nag ydy ysgrifennu cynnwys iawn.
Ond mae yna ddigon o dystiolaeth i ddangos nad ydy cwestiynau cyffredin yn ddefnyddiol fel. Mae'n cymryd llawer iawn o amser i ddefnyddwyr darllen rhestr hir o gwestiynau. Ac wedyn, does dim sicrwydd bod cynnwys yno a fydd yn ateb y cwestiwn sydd ganddyn nhw. Ac mae cwestiynau cyffredin yn aml yn dyblygu y cynnwys sydd yna yn bodoli eisoes yn rhywle arall. Felly, os nad oes na ateb i'w cwestiwn nhw, bydd y defnyddiwr wedi gwastraffu lot fawr iawn o amser ac mi fyddwn nhw'n rhwystredig iawn. Be di'r opsiwn arall sydd ganddoch chi felly? Wel, gwneud y siŵr bod chi'n dod o hyd i pa eiriau y mae'ch defnyddwyr yn ei defnyddio. Defnyddiwch heini yn eich cynnwys, yn heitl tudalen we. A mi fydd hyn ynghyd ag gwneud siŵr bod i rywun chwilio cynnwys ar eich gwefan neu liwio cynnwys eich gwefan yn effeithiol. Byddai'n gwneud siŵr bod pobl yn dod o hyd i'r cynnwys y maen nhw angen yn hawdd. A dyma ni sôn yn fras am brofi cynnwys. Ond os ydych chi'n gweithio maes cynnwys, mae profi yn ffrind i chi. Ond os nad ydych chi'n profi eich cynnwys, mi ydych chi mewn gwirionedd yn gwneud eich gorau a gobeithio. Ond mae profi yn caniatáu i chi ddeall anghenion eich defnyddwyr, a mae hyn i newid yn parhaus, a deall pa mor effeithiol neu aneffeithiol ydy'r cynnwys sydd ganddoch chi i ateb yr anghenion hynny. Un math o brofi byswn ni yn ei argymell ar y cynnwys sydd ganddoch chi yn bod yn barod ydy prawf defnyddioldeb. Mae prawf defnyddioldeb yn eich helpu chi i ddeall gwasanaeth neu gynnyrch sydd ganddoch chi eisoes. Yn fy mhrofiad cyntaf o'r math yma o brofi, mi ges i agoriad llygad. Mae o'n gorfodi rhywun o'i ffordd o feddwl am ei cynnwys eu hunan, i wir ddeall yr hyn y mae defnyddwyr ei angen. Hynny ydy, eu cymhellion nhw, eu gobeithio nhw, eu hofna, a sut mae cynnwys yn rhwystyr neu'n gymorth iddyn nhw. Ers hynny, dwi'n gwybod fyddai byth eto yn rhagwybio, o dwi'n siŵr wneud y cynnwys yma y tro. Da chi angen tystiolaeth. Wan, dwi'n mynd i fanylu'r rhagor am y math yna o brofi, ac dyna lle dwi'n mynd i ddweud, mae yna sesiwn arall ar YouTube yn barod, dan ofal fy nghydweithwyr Iana a Tom, sy'n ymchwilwyr defnyddwyr yma yn y Canolfan. Felly, dwi'n ni'n annog chi fynd i wylio y fideo hwnnw ar sianel CDPS ar YouTube. Felly, i gloi, dwi am rhoi rhyw fach o alwad i chi, rhyfelgri bach. Dyma dwi eisiau chi fynd o'r sesiwn hon a'i wneud. Felly, ewch i sefydliad a soniwch am eich rôl fel rhywun sy'n gweithio efo cynnwys neu fel dylunydd cynnwys. Ond os ydych chi'n gwneud hynny, siaradwch efo pobl am eich gwaith am y da yr ydych chi'n ceisio wneud ar ran eich defnyddwyr ac sydd hefyd yn mynd i helpu i'r sefydliad gyrraedd eu nod nhw. Mae hyn yn rhywbeth sy'n heriol iawn i wneud, yn enwedig falle efo pobl sydd yn anghyfarwydd efo syniad o ysgrifennu ar gyfer defnyddwyr. Ond creuwch sgript fach i chi eich hun, soniwch am eich gwaith ac am y bobl rydych chi'n dylunio cynnwys ar eu cyfer. A plis ewch a soniwch am gynnwys. Ar y pwynt hwnnw, mi fyswn ni yn croesawu unrhyw gwestiynau, a dwi'n fodlon, wrth gwrs, ateb cwestiynau yn Gymraeg neu Saesneg, felly os gofynnwch gwestiwn yn Saesneg, mi atebau yn Saesneg, os gofynnwch chi yn Gymraeg, mi atebau yn Gymraeg, mae gennym ni gyfieithydd ar y pryd i'n helpu yma. Felly, os gan rhywun unrhyw gwestiynau. Looks like we have a question in the chat, Osian, from Sean, from Blaenau Gwyn Council. Okay, well, I'll do. I don't know if Sean's there, if he wants to come in. Yes, I'm here. I just can't seem to put my video on, and I've been tapping the screen trying to get it sorted. Hi, everyone. Sean from Blaenau Gwyn Council. So I have two questions. First of all, word of warning, I'm not a Welsh speaker.
I failed Welsh miserably in school, so just take that as word of warning. But we talk about plain English. Is there such things as plain Welsh? Because to my knowledge, there isn't, or due to the formality of Welsh, so I could be speaking a lot of nonsense because I don't really understand the Welsh language that much. But is there a plain Welsh? And with that in mind, my second question was, in Blaenau Gwern Council, due to the initial austerity cuts, we sort of reduced our Welsh translation costs, and we sort of put it outside of the council. And when we ask for content to be translated, it's translated verbatim into Welsh. And with that verbatim translation, it loses some of its plain English language. So how do we manage that as well? Well, yeah, diolch, Sean. That's a very good question. And probably we could do another half an hour on this question. Is that good? So to answer your question, is there a plain English version in Welsh? Well, there is this book, which Bangor University, I don't know, you probably can't see it because I have my screen, but it's called Cymraeg Clir, and it is essentially a Welsh version of plain English. And you're right that there are different modes in Welsh in terms of formal and informal, but clear language, I guess, is something slightly different. And I think you're right in that, you know, in public services, we haven't really got to the root of using plain Welsh, Cymraeg Clir, on a kind of consistent basis. I know, you know, translators work quite a lot with content creators, but I think there is more that we can do. And one project we are working on at the moment in CDPS is having content designers work with translators and have translators being part of user research as well, so that they understand what the user needs are, what words the users associate with certain services in Welsh and English, so that we can building the services in Welsh and English side by side. It is a bit of an experiment at the moment, but we will be sharing any learning from that. So, you know, we are hoping that will help lead us to, you know, be able to offer some guidance as well, and share our knowledge and learnings about, you know, how potentially involving translators or bilingual content designers at earlier stages can allow us to do that kind of work. So yeah, if you want to follow up on that, yeah, definitely have a look at the Lean Coffee next week. I think, yeah, there's plenty that we can talk about that. It'll be really interesting. You will do. Thank you very much. Yeah. So, yeah, I just noticed that there was a similar question from Dilingual about triad translation. Yes, that's what I was talking about there. And Adrian said you can involve a Welsh translator in the writing process. So yes, fantastic. Does anybody have any other questions? I don't know, Mike, if there were more from the chat that I missed here. No, I think that's covered off. Osian, anyone else? Ben? Fantastic. Well, what we'll do is I'm happy to pick up any further questions in the Lean Coffee next week. And I'll mention quickly that we do have a content design community here at CDPS, where we really want to talk to anybody who is involved in content in public sector in Wales. You know, please feel free to join us. There are there's details on the website here. Ymunwch efo ni yn ein cymuned ymarfer dylunio cynnwys. Mae croeso I bawb sydd eisiau trafod cynnwys hefo ni. Ac I ymuno hefo gymuned honno. Ydw I wan yn mynd I basio nôl at y ti, Mike? Brilliant. Diolch, Osian, a fantastic presentation. Before you all go, and I know that we're just over time here, but we really value your feedback from today's session. So if you could all go back again to menti.com, same codes as before.
It's just got a couple of statements on there just to see, whether this session made sense to you, if you've got a greater understanding of content design, and you feel like you could, take this learning back into your own organization. So if I could give you just a couple of minutes to feed that into us, that would be really valuable to us, and means we can can follow up on that from today. I've mentioned it in the chat, but what we will in our follow-up communication, we'll make sure that there's a recording of today's session. We've done a version in English and in Welsh, so that will be made available to you. We're also finalising a online resource, bit of a takeaway session guide from today that you can take back into your role and share with your colleagues. So again, that will be shared, that link, in any follow-up communication that we have with you. You can also visit our resources page, which is packed full of great resources. And I'm also going to put a link into our YouTube playlist for our Lunch and Learns. You can see in the next slide on the screen that we've had 3 sessions already of the Lunch and Learns, which have been real deep dives into areas such as user research. We've had a fantastic session a couple of weeks ago on testing your service, and today's session as well. We have a few more coming up, so just some dates for your diary. So 13th of March, design is more pretty than pictures. 20th of March, we've got a session on making things work together, the relationship between online and offline experiences. And finishing off our user-centered design series, we've got a session, really valuable session on accessibility and inclusivity. So again, we'll share the links all in one nicely packed email for you tomorrow, but really just want to extend our thanks for you all coming along today, and a massive thank you to Osian for taking us through to today's session. So diolch yn fawr. Everyone have a great day.